Bismillahirrahmanirrahim. Matlabun fi hukmi zakati was sadaqati li ali baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini satu maksud tentang hukum zakat dan sedekah li ali baitin Nabi, bagi keluarga ahli bait, artinya keluarga daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melalui keturunan Sayyidah Fatimah dan Ali, kemudian keturunan daripada Hasan dan Husain. Qala ulama, berkata para ulama, lamma kanat sadaqatu ausakhan nas, nuzziha mansibuhu asy-syarif sallallahu alaihi wasallam an dzalika, wanjarra ila alihi bisababih. Wa aidan fas-sadaqatu tu'ta ala sabilit tarahhum al-mabni ala zullil akhidhi, fa ubdilu anha bil ghanimah al-ma'khudzah bi tariqil izzi wa syaraf al-mabni ala izzil akhidhi wa dhullil ma'khudhi minhu. Tatkala adalah sedekah itu ausakh, kotoran manusia, kalang. Ausakh nyan kalang, kotoran nyang na bak tuboh, kon kotoran dubur jih laén lom. Ha, nyoe kotoran nyang na bak tuboh, ha, nyang bahasa Aceh kalang atau daki. Manakala adalah sedekah itu adalah kotoran atau kalang manusia, nuzziha mansibuhu, dibersihkan akan kedudukannya Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam daripada demikian kalang tersebut, dan meliputi atau meulah, berlakulah kepada keluarganya Nabi dengan sebabnya Nabi. Dalam sebuah hadis riwayat Muslim, Nabi bersabda, "Inna hadhihi sadaqah ausakhun nas, wa innaha la tahillu li Muhammad wa la li ali Muhammad." Ini sedekah, maksud Nabi zakat. Ini zakat, ausakhun nas, kotoran manusia, tidak halal untuk Muhammad dan tidak halal untuk keluarganya Muhammad. Kenapa dalam hadis diibarat dengan ausakh, kotoran? Apakah maksud kotoran di situ al-khabis, sesuatu yang jijik, yang kotor? Meunyoe zakeuet nyan bermakna kotoran dalam arti kata al-khabis, bukan hanya untuk Nabi Muhammad haram, untuk umat juga haram. Para ulama menjelaskan dalam tafsir-tafsir hadis, maksud daripada ausakhun nas, karena dalam ayat Allah Ta'ala geutakbir, "Khudz min amwalihim," dalam surat At-Taubah, "Khudz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum." Tutahhiruhum, sadaqah, tutahhiruhum, menyucikan mereka. Maka faedah daripada mengeluarkan zakat itu untuk tathir, untuk penyucian. Arti yang disucikan itu adalah kotoran. Nah, jadi karena Allah geugambarkan bahwa mengeluarkan zakat itu adalah untuk sebagai bentuk penyucian, maka Nabi neukheun teuk keu zakeuet nyan adalah ausakh. Ha, karena manusia watée saat dipeuteubiet zakeuet, menyucikan diri dengan cara mengeluarkan zakeuet. Jadi fungsi zakeuet nyan untuk membersihkan diri tanyoe daripada kotoran-kotoran. Mai namanya ie tapeugleh kotoran, sajan ie nyan kan ka pasti itreun kotoran. Ha. Tetu watée bak tuboh tanyoe na sabon, ie itreun lé taplè darah sabon kan, sabon-sabon ie ka sajan sapat keudeh. Ha, maka gambarkan teuk zakeuet nyoe adalah ausakhun nas. Ha, nyan maksud daripada ausakhun nas. Ka kan? Maksud ausakhun nas inan kan ilat hakikat inan. Jadi kan maksud jih hareuem cok zakeuet para habaib nyoe karena zakeuet nyan ausakh, kotoran manusia. Ke maksud kotoran manusia inan, manusia yutahhiruna, yatatahharuna bi ikhrajiha, menyucikan diri dengan mengeluarkan zakeuet. Sebagaimana geugambar lé Allah dalam Al-Quran, "Khudz min amwalihim sadaqah tutahhiruhum." Nyan makna ausakh nyan. Tatkala adalah sedekah itu ausakhin nas, ausakhan nas, kotoran ataupun kalang-kalang manusia, nuzziha, ditanzihkan, dibersihkan akan kedudukannya Rasul yang mulia, an dzalika, daripada demikian. Jadi hana layak Rasul makan harta zakat karena tidak sesuai dengan posisi Rasul. Rasul posisi yang sangat mulia, masa beliau mengkonsumsi sesuatu yang kotor. Ha, sesuatu yang merupakan bekasan penyucian ata gob. Na göt. Igoe ipeusuci droe ngon teubiet jakeuet. Ata nyang incit ipeusuci droe ata gob, ha? Geucok lé Rasul konsumsi, hana layak dengan mansib kedudukan Rasul. Nyan lagée ibarat tanyoe tajak tampung ie limbah gob. Ha, bina ie limbah bak rumoh-rumoh gob, tacok saho geutanyoe. Ha. Saho geutanyoe ngon nyan dak, walaupun nyoe ka le trok dua kulah leubeh ka suci cit kan. Meusuci ikan lom sama hana beurubah lé meunan, tapi ie limbah gob. Mai namanya ie limbah gob kan agak. Ie rumoh tanyoe ata pembuangan gob. Ha, dumpeue ata ie limbah, ata leubeh gob beuh dum. Di sidroe Rasul hana layak geukonsumsi makanan ataupun harta daripada hasil penyucian ureuëng laén. Ka kheun ausakh, ka dalam hadis ibarat, "Inna hadhihi sadaqah ausakhun nas wa innaha la tahillu li Muhammad wa la li ali Muhammad." Nyan keu Rasul. Kemudian wanjarra ila alih, meliputi injar, injiraran berlaku, merambat atau menjalar. Menjalar hukum hareuem meunoe, ila alih kepada keluarganya Rasul dengan sebab Rasul. Mantah keluarga Rasul nyan keuh nyang ka lheueh peugah keudroe lé Nabi lam hadis-hadis tu. Aneuk Fatimah dari Hasan dan Husain, ha, nyan nyang sebut nasab kepada Rasul. Wa aidan, dan pula, fasadaqah tu'ta ala sabilit tarahum. Ya, alasan pertama, alasan kedua, tambahan lom. Sedekah itu diberikan atas jalan tarahum. Akan tajak sedekah keu ureuëng, karena kasihan kan? Kasihani berarti. Kasihan deh lôn nah, kan? Kasihani, karena kasihani, mengasihani. Karena sayang tu. Taeu hana tapuna, taeu ka taeu-taeu, taeu bu lam upat. Kok jih tajok sedekah nyan karena na rasa iba keunan. Na rasa iba. Nyang watée tajok sedekah karena dasar faktor landasan jih karena rasa iba dan kasihan, al-mabni, dilandaskan atau didasarkan ateueh dzullil akhid, rendah orang yang mengambil sedekah tersebut. Tanyoe meunyoe diiba lé ureuëng teukalon nyan teutateurimong rendah, hana gét lam pandangan. Jadi ijok karena kasihan nyan. Jadi meunyoe ijok karena kasihan, nyan tanyoe kan bak pandangan ureuëng jok nyan berarti ureuëng hina. Meunyoe tanyoe tajok sedekah keu Nabi karena kasihan keu Nabi, maka rendah that martabat Nabi lagée nyan. Ha, rendah martabat Nabi geucok sedekah bak tanyoe, ya tanyoe tajok karena kasihan, karena iba. Fa ubdilu, ha, maka digantikan anha daripadanya sedekah bil ghanimah dengan harta ghanimah. Yang diambilkan harta ghanimah dengan jalan terhormat dan mulia, yang didasarkan di atas mulia orang yang ambil dan hina orang yang diambilkan daripadanya. Ghanimah harta rampasan, nan mantong rampasan. Yang namanya harta rampasan pasti lebih mulia ureuëng nyang rampas. Sabab rampas nyang geudin lé syarak, kon rampas nyang geularang. Ureuëng Islam geuprang nanggroe kafé, geucok harta kafé, harta nyan adalah harta ghanimah. Nyan keuh mulia ureuëng Islam. Ha, hina ureuëng kafé talo lam prang, meunang ureuëng Islam, geucok harta-harta. Ha, nyan berarti menunjukkan kepada cara mengambil jih dengan cara terhormat, yaitu mulia ureuëng nyang cok, hina ureuëng teumpat tacok. Nyang ateueh bunoe, mulia ureuëng teumpat tacok, hina ureuëng nyang cok. Ha. Dan sungguh ikhtilaflah ulama salaf, hal tusyarikuhu fi dzalikal anbiya am ukhtussa bihi dunahum. Adakah berkongsi akannya Nabi Muhammad pada demikian haram mengambil sedekah dan zakat oleh para nabi-nabi yang lain, atau dikhususkan dengannya Nabi Muhammad saja, dunahum, ketiadaan mereka itu para nabi yang lain. Jadi tentang masalah harta zakeuet dan sadakah peue hanya khusus keu Nabi mantong nyang hanjeuet cok, atau berlaku kepada nabi-nabi laén, nyoe na khilaf ulama. Wa qala bil awwal, maka berkata dengan pendapat pertama, sama juga nabi-nabi yang lain, oleh Hasan Basri. Hasan Basri yaitu murid daripada Saidina Ali dari kalangan tabi'in, berarti termasuk dalam salaf. Ha, maka berkata dengan pendapat pertama, yaitu berkongsi Nabi Muhammad dengan nabi yang lain pada hareuem cok sedekah dan zakeuet oleh Hasan Basri. Dan berkata dengan pendapat kedua, yang peugah khususiat Nabi Muhammad saja, oleh Sufyan ibnu Uyainah dari kalangan tabi' tabi'in, sama salah. Semoga Allah meridai daripada kedua-duanya. Summa zakat wa sadaqah tatawwu' binisbah ilaihi sallallahu alaihi wasallam sawa'un. Zakat dan sedekah sunat dengan tabanding kepada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un itu sama, hana beda. Peu kheueh sedekah sunat, peu kheueh zakeuet yang namanya pemberian ureuëng yang dijok atas dasar kasihan, pemberian orang yang diberikan kepada Nabi atas dasar iba dan kasihan, yang sama hukum. Tidak boleh diterima, haram. Adapun keluarganya, zuriat keturunan daripada Nabi, fa madhhabuna, maka mazhab kita Imam Syafi'i, annahu la yahrum alaihim siwa zakat. Tidak haram di atas mereka itu al-Nabi, selain zakat. Zakeuet nyang hareuem keu para habaib, pada para sayyid atau syarif, ataupun habaib, nyan ureuëng nyan hareuem pajoh zakeuet, adapun sedekah hana hareuem. Sedekah tatawwu' hana hareuem, jadi keu Nabi sagai. Adapun sedekah tatawwu', maka halal ia bagi mereka itu pada pendapat sah, na khilaf cit. Menurut pendapat yang kuat, sedekah tatawwu' jeuet. Meunyoe peureulée keuneuk amai war'a, trok bak sedekah tatawwu' bék geutueng. Ka jinan ladôm habaib-habaib nyan han geutueng, han geutueng sedekah. Ma dak tajok bisyarah kan, tajok peue kan, peue bisyarah kan, bisyarah. Tajok ikramiyah, ikramiyah lé geutanyoe. Bék tajok nama sedekah, meusti ta peue kan, tabloe tiket kan, tiket nyan tabloe jak woe, atau tajok tabloe hadiah-hadiah nyang bernilai bacut. Bék tajok sedekah péng ladôm han geutueng, na siladôm geutueng, tapi bék jok bak droe. Menurut pendapat yang unggul, pendapat kuat, jeuet teurimong sedekah tatawwu', han jeuet sedekah wajib zakeuet. Wa fi wajhin indana, dan sabit pada satu wajah di sisi geutanyoe, wa huwa, dan ianya wajah tersebut itu mazhab dalam pendapat dalam mazhab Malik. Bak lam mazhab Syafi'i wajhun, pendapat laén. Tapi meunyoe dalam mazhab Malik nyan menjadi pendapat utama. Annaha tahrum alaihim, bahwa sungguh sedekah haram di atas mereka itu para al-nabi. Berarti para habaib, trok bak sedekah hareuem pajoh. Nyan meunyoe pendapat mazhab Malik. Kaji habib-habib nyang na di daerah nanggroe nyang mazhab Malik ni lagée Maroko kan. Nyan na teurimong kan. Madinah, Madinah kan mazhab Malik. Tapi sebahagian habaib di Madinah, sebahagian besar mazhab Syafi'i cit dum. Wa fi wajhin salisin, dan pada pendapat yang ketiga, tahrumu alaihimul khassah dunal ammah. Haram di atas mereka itu oleh sedekah yang khusus. Sedekah meunyoe ka takhususkan kepada habib, nyan hareuem. Na pendapat keulhée. Ketiadaan hareuem sedekah umum lagée masjid dan ie bak mon. Teuna mon sedekah na. Nyan kon keu habib tok, untuk umum. Nyan hana peue dak geucok. Teuna khauri meunasah, nyan geujak aju, nyan hana peue, bak kon khauri keu gobnyan tok. Na khauri buka puasa bersama, misalnya lagée tanyoe lam meuseujid seupôt. Nyan pendapat keulhée, ya, hana masalah, jak aju habib. Sabab sedekah, sedekah ammah, kon sedekah khasah. Nyan pendapat keulhée pih, nyang unggul teutap nyang phon meunoe, yaitu haleue. Pendapat keulhée, hareuem meunyoe nyang khasah, khasah nyan sifeuet pada sedekah, sedekah nyang khasah. Hana hareuem nyoe sedekah nyang ammah. Lagée contoh, sedekah-sedekah nyang na di meuseujid, kon meuseujid. Kon meuseujid sedekah nyan. Sedekah nyang na di meuseujid dan lagée bak air-air nyang na di sumur. Nyan sedekah ammah kan. Wa haka Ibnu Salah ala Abil Farad As-Sarkasi anna fi sarfi zakat wan nazar ilal Hasyimi qaulaini. Dan hikayah oleh Ibnu Salah daripada Abil Farad As-Sarkasi. Abil Farad As-Sarkasi nyoe Imam Al-Bari'. Bari' nyan ka mendalam dalam bidang ilmu. As-Saleh, ureuëng saleh, zahid, zuhud, wara' lagi. Abul Farad Abdurrahman bin Ahmad As-Sarakhsi At-Tibrizi Al-Ma'ruf Bizaz. Bizayaini. Bizat. Zaz. Zaz kan daerah Tibriz terkenal dengan nama Zaz. Dianya itu termasuk murid pada Qadhi Husain. Kheun Abu Sa'ad As-Sam'ani, kan Sam'ani, nyang Sam'ani. Wa ahadu a'immatil Islam. Dianya Imam Sauna Ahmad As-Sarakhsi, Abul Farad As-Sarakhsi termasuk salah satu imam dalam Islam. Intaha mulakhasan. Itu termasuk tokoh yang diikuti. Jadi, kiban pendapat Abul Farad As-Sarakhsi bahwa sungguh pada mempergunakan zakat, memberikan zakat dan kaui kepada orang-orang keturunan Hasyim, yaitu para habaib, itu ada dua kaul. Dan pada boleh keadaan mereka itu menjadi amil di atas zakat, itu ada dua wajah. Yang asah dari dua boh kaul dan dua boh wajah nyan, yaitu al-mana. Ha, berarti ada nama harta-harta yang sifat jih wajib, hana meucé jakeuet, termasuk nazar, termasuk kifarat, termasuk fidyah. Zakeuet, nazar, fidyah, kifarat nyan hareuem geuteurimong lé habaib. Ha, teuh undangan-undangan pajoh sie kaméng tanyong lé, nyoe kaôi. Ha, ini kadang kaméng kaôi, hana pajoh hareuem. Nyoe kaméng akikah biasa, keu ata kaôi hana upu. Kurban, nyoe kurban wajib, kurban kaôi, hana pajoh. Peue wajib bil ja'li atau wajib bin nazri, barangkapeue hanjeuet, ha, teuh nama ka wajib. Kurban wajib hanjeuet pajoh, Habib. Nyan kaméng kaôi hanjeuet pajoh. Sie leumo kaôi, khauri kaôi hanjeuet pajoh. Breuh fidyah, breuh kifarah hanjeuet pajoh. Ha, meu'entet droeneuh. Watée pakat lé uma ka, hana jak aju droeneuh. Karena biasa tulak-tulak fidyah, pakat lé uma na tulak kifarah. Ha, tulak kifarah kan peumilék dari tulak kan, peumilék pat kafarah Teungku Pulan bin Pulan, ada nama pulan, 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 kafarah puasa, kafarah sumpah ataupun kafarah seumayang, ka lôn jok keu teungku, kan meunan. Meunyoe droeneuh syarif, zuriat Rasul, hanjeuet teurimong nyan, sabab nyan ata wajib. Nama yang maliyah wajibah, harta-harta yang wajib, hanjeuet teurimong. Peue teuh nama jakeuet, teuh nama kaôi, teuh nama kafarat atau fidyah. Kan. Dan keu amel pih hanjeuet. Ha, si gampông, nyan nyang hék meunyoe roh gampông-gampông habaib. Model daerah Punan di Geureugok kan. Mong Keulayu. Mong Keulayu kan sikhan saho ureueng. Sikhan na beureuti habaib, sikhan nyang kon habaib. Deungoe na meunyoe geuchik dari kalangan habaib, nyang keu imum ureueng nyang kon habaib. Duka-duka lah. Oh, meunyoe rhot geuchik ureueng nyang kon habaib, peue keu imum dari kalangan habaib. Ha, nyang berarti untuk jeuet keu amé malam raya watée bayeue jakeuet fitrah, ya. Hanjeuet kan. Nyang pendapat kuat hanjeuet. Wa fi jawazi kaunihim ummalan ala zakat, wajhani asahuma al-mana. Ha, sabab itu keu amé ngon ka geujok, tapi meunyoe amé teuh nama tabarok jeuet. Ha, geupeu tabarok dak bantu-bantu buka umpang siat. Ha, bantu-bantu ya. Tapi ureueng hanjeuet teurimong jakeuet cit nah, geuboh jakeuet lagée nyang jeuet nah. Boh jakeuet wajéb cit, teurimong nyang hanjeuet. Nyan pendapat nyang kuat lé. Itu na pendapat kedua nyang peugah jeuet, peulom kondisi inoe hana lé ghanimah, harta fe' tan, harta ghanimah tan. Karena sebagian habaib-habaib teurimong ju jakeuet nyan. Nyang gasien-gasien that. Intaha minal Khasais Kubra. Habéh kutipan daripada kitab Khasais Kubra karangan Imam Suyuti rahimahullah. Dan sampai dalam kitab Bughyah Al-Mustarsyidin, karangan Habib Abdurrahman Al-Masyhur, naqlan anil Habib Al-Alamah Abdullah bin Husain Balfaqih. Geunakal daripada Habib Al-Alamah Abdullah bin Husain Balfaqih, ma nassuh, barang yang bermula keterangannya barang di sana itu tertulis di sana, ittafaqa jumhur Syafi'iyah ala man'i i'ta'i ahlil bait an-Nabawi. Sepakat mayoritas ulama-ulama Syafi'i di atas melarang memberikan kepada ahlil bait Nabi daripada zakat, ka kulli wajibin, sebagaimana seluruh harta-harta yang wajib, lagée contoh kaôi dan kafarat. Kafarat denda atas nama pelanggaran. Ha, disepakat bahan. Mayoritas sepakat. Wa in muni'u haqqahum min khumusil khumus. Meskipun telah dicegah mereka itu para zuriat Rasul akan hak mereka itu daripada khumus-khumus. Hana pat cok lé. Ureueng nyan na jatah khumus-khumus. Khumus-khumus nam phon khumus-khumus. Kan kumur-kumur, khumus-khumus. Ha. Harta ghanimah dan harta fe' nyan geubagi limong lé phon. Enggak. Lheueh bagi limong geucok peuet boh tumpok dari limong nyan geujok keu murtazikah, ureueng teuntra nyang ikut dalam peperangan. Peuet per limong. Tinggai seupeulimong teut. Seupeulimong nyang tinggai nyan geubagi limong lom. Ha. Satu dari seupeulimong nyan akan kheun khumus-khumus, seupeulimong dari seupeulimong. Ha, satu dari seupeulimong nyan geujok keu zawil qurba, itu karabat Nabi, ha, kepada para habaib. Ini makna muni'u haqqahum min khumusil khumus, hana pat cok lé bak khumus-khumus lagée lawét nyoe ka hana lé. Na prang lagée nyoe, ka meureutôh thon hana lé prang ureuëng Islam ngon kafé. Na prang lagée di Irak, di Syria, di Palestina, talo ureuëng Islam leubeh. Ka jih hana nyang geurumpok cok ghanimah. Ha, di sumber jih hana lé kheun. Peu kheueh watée hana sumber nyoe, para habaib nyoe hana pajoh teupeu. Teundeuk ureuëng nyan, ka hana mungken cit. Ha, maka pat geucok ureuëng nyan. Maka na pendapat ulama-ulama dudoe mutaakhirin nyang peugah boleh, meunyoe teukeudi hana lé sumber bak ghanimah ataupun bak fai. Guna meunyoe pendapat jumhur, wa in muni'u haqqahum min khumusil khumus. Wa kadza mawalihim alal asah. Demikian juga tidak boleh mengambil zakat sebagaimana harta-harta wajib yang lain, mawalihim, hamba sahaya mereka itu, para al-nabi, ateueh pendapat nyang kuat. Jadi lamiet ureuëng nyan, hana jeuet pajoh cit zakeuet. Sabab lamiet ureuëng nyan ureuëng nyang wajéb nafakah ateueh ureuëng nyan, sama dengan droe geuh, lagée keuluwarga cit. Jadi kon ureuëng nyan mantong hana jeuet pajoh zakeuet. Trok bak lamiet, teukeudi na lamiet hana jeuet pajoh zakeuet. Wakhtara katsirun mutaqaddimun wa mutaakhirun al-jawaz, dan geupiléh oleh kebanyakan, bunoe meunyoe jumhur mayoritas. Katsirun nyoe, na dua, lhée, peuet, limong, nam, ka kheun katsirun cit. Wakhtara katsirun, geupiléh oleh ramai-ramai orang ulama yang mutaqaddim dan mutaakhir akan boleh menerima zakeuet para alun nabi, alul bait. Kait tapi, haitsu inqata'a anhum khumusul khumus. Sekira-kira terputus dari mereka oleh seperlimong dari seperlimong. Lagée uroe nyoe. Uroe nyoe hana pat cok lé bak khumus-khumus. Ha, nyan ka jeuet. Ka jeuet cok zakeuet para habaib menurut pendapat nyang peugah jawaz. Ha, peureuté soe nyang peugah jawaz? Minhum al-Istakhri. Sebahagian daripada mereka itu, yaitu al-Istakhri. Istakhri, iyub na biografi gobnyan, Imam Al-Jalil, Qadhi Qum, Qum daerah Iran, kota kedua terbesar sesudah Teheran. Iran, ibu kota terbesar jih, kota terbesar Teheran, ibu kota Iran. Kota kedua di Iran nyan Qum. Inan le teumpat universitas-universitas Syiah dum. Indonesia le bi beasiswa yak kuliah keudeh u Qum. Qum di Iran, teuwoe jeuet keu Syiah. Nan nyan Abu Sa'id Hasan bin Ahmad bin Yazid Al-Istakhari. Lahé thon 244, wafeuet thon 328. Ahadur Rufa'a, salah satu daripada ulama yang memiliki kedudukan yang tinggi. Ruf'ah, Rufa'a. Min ashabil wujuh, yang termasuk dalam ashabil wujuh, murid Imam Syafi'i ataupun ureuëng yang berfatwa dasar kawaid Imam Syafi'i. Kana wara'an zahidan mutakallilan. Adalah gobnyan itu wara'a lagi orang zahid, lagi mutakallil. Mutakallil rela dengan kehidupan yang serba kekurangan. Ha, takallil, takallul sedikit. Dan termasuk yang berfatwa boleh lom cok zakeuet para habaib bila ka putôh khumus-khumus, Al-Harawi. Soe Al-Harawi? Iyub man. Qadhi Abu Mansur Muhammad bin Muhammad Al-Harawi, salah satu daripada imam ashab, al-jami'in bainal fiqih wal hadis. Gobnyan menggabungkan ilmu antara fikih dan hadis. Wa min ajalli talamidzah Syekh Abi Zaid Al-Murawadhi, ya. Salah sidroe daripada murid-murid senior Syekh Abi Zaid Al-Murawadhi. Dan ihtimal bahwa adalah Al-Harawi yang geumaksud inan Aba Sa'ad bin Ahmad Al-Harawi, murid Abi Asim Al-Ubadi. Ya, na dua droe ureuëng nyang mirip-mirip, ha. Nah, peugah ihtimal sidroe teut. Kemudian Ibnu Yahya. Ibnu Yahya Al-Imam Asy-Syahid Abu Sa'id Muhammad bin Yahya An-Naisaburi. Ha, tilmid Ghazali, murid Imam Ghazali. Nyan udeb antara thon 476 sampai 548. Ha, murid Imam Ghazali dan murid Al-Khawafi. Wa bihima tafaqqaha, bak Imam Ghazali dan bak Al-Khawafi geubeulajar fikih lé Ibnu Yahya nyan. Bari'a fil madhab. Gobnyan mendalam dalam madhab. Wa sannafa, dan na geukarang kitab. Ma'ad diyanah, memiliki agama yang kuat, dan zuhud, dan luwah that ileumé. Qatalahu Al-Ghut. Ipoh gobnyan lé Al-Ghut, maka geukheun Asy-Syahid. Nah, lam buleuen Ramadhan nyoe. Watée nyan, gampông gobnyan dikuasai lé suku Ghut. Ghut nyan dari Bani Saljuk. Bani Saljuk nyoe bani yang merebut kekuasaan Bani Abbas. Bani Abbas pusat jih di Irak, kekuasaan watée Bani Abbas watée nyan Irak dan Persia. Bani Saljuk nyoe asal droe dari daerah Turki. Na saboh suku Gus kheun. Bahasa Arab Al-Ghus. Suku Gus nyan dipimpin oleh salah seorang panglima yang bernama Salju. Ha, dudoe kan diserang teuk ibu kota Bani Abbasiyah di Baghdad. Lalu ipoh dum, termasuk ulama-ulama le ipoh. Iambil kekuasaan lé Bani Salju. Ha, tapi dudoe teuh imat lé Bani Salju nyoe, perkembangan Islam pih luar biasa. Ipeugöt pesantren sikula, termasuk lahé tokoh-tokoh pemikir Islam lagée Fakhrur Razi, pengarang kitab Tafsir Ar-Razi, yang salah sidroe ulama yang lahé dari sikula-sikula yang dibangun oleh Bani Salju. Ha. Jadi perkembangan Islam luar biasa. Mau rebut kekuasaan dari Bani Abbasiyah. Yang sejarah, ha, yang nama. Jadi Al-Ghuz nyan nan suku, berarti yang dipimpin oleh Salju. Salju kheun dudoe kheun teuk Bani Salju. Jadi, soe bunoe An-Naisaburi, Ibnu Yahya An-Naisaburi kan dipoh. Mungkin kadang geuteuntang awaknyan. Ipoh bak buleuen Ramadan nyan syahid. Ha, ka kheun Imam Asy-Syahid Abu Sa'id Muhammad bin Yahya An-Naisaburi. Dan Ibnu Abi Hurairah, nyoe kan Abi Hurairah sahabat Nabi. Ha. Ibnu Abi Hurairah, Imam Jalil Abu Ali Hasan bin Husain Al-Baghdadi, wafeuet gobnyan thôn 345 Hijriah. Intahat ilaihi ri'asa madhab fi waqtih. Berakhir kepadanya oleh kepemimpinan dalam mazhab pada waktu gobnyan. Gobnyan termasuk ureuëng terakhir yang menjadi mujtahid mazhab. Kemudian, antara lain lom, wa amila bihi wa afta bihi, dan geuamal dengannya pendapat yang peugah jawat, dan kon sekedar geuamal, geufatwa lom dengannya oleh Al-Fakhrur Razi. Fakhrur Razi dan oleh Qadhi Husain. Fakhrur Razi nyan nyang po tafsir Ar-Razi. Dan Qadhi Husain, Qadhi Husain di dalam Qadhi Abu Ali Husain bin Muhammad Al-Marruzi. Na nyang baca Murawazi, na nyang baca Marruzi, na nyang baca Marwazi. Ha, ha, ha. Marwazi, Marruzi, Murawazi. Syekh Syafi'iyah, gurée dalam, termasuk syekh dalam mazhab Syafi'i, gobnyan posisi tinggai di Khurasan dan salah sidroe ashabil wujuh dalam mazhab. Kana min awiyah ilmi, ada gobnyan plôk ilmi. Ha. Plôk, awiyah nyan umpang, umpang ilmi gobnyan. Nyang peureulée jak theun-theun ngon umpang ubeuet, ha, jak cok lam umpang rayeuk. Berarti umpang rayeuk nyan. Ha, yulaqab bi habril ummah, gobnyan dilakab, digelar dengan habrul ummah. Habrul ummah nyan cendekiawan umat. Na kitab yang berjudul At-Ta'liqah Kubra dan Al-Fatawa. Kemudian Ibnu Syukil. Ha, Ibnu Syukil, ha, jareueng-jareueng meunumpak lam fikih tanyoe. Toh Ibnu Syukil nyan, Alamah Al-Faqih Qadhi Mufti Muhammad bin Sa'ad Ansari Al-Khazraji Al-Yamani Al-Ma'ruf bi Abi Syukil. Ha, bunoe Ibnu nyoe ka Abi Syukil. Ha, ureuëng Yaman berarti nyan. Udeb geuthon 664 Hijriah sampai 740 Hijriah takdiran, kira-kira. Lahu syarhun mutawwal, baginya itu memiliki syarah yang panjang di ateueh kitab Al-Wasit Imam Ghazali dan Fatawa Masyhurah wa Nubdzah fin Nasab, gobnyan na saboh tulisan dalam tentang hukum-hukum nasab. Tawalla qudha Zabid muddatan, menjabat sebagai kadhi di Zabid saboh masa, dan termasuk zuriat gobnyan Imam Kadhi Mas'ud bin Sa'ad bin Ahmad, dan aneuk gobnyan Kadhi Jamaluddin yang al-ma'ruf kullun minhuma bi Abi Syukil pula. Ha, apa ya aneuk Abi Syukil jih, hoi. Alimani faqihani, mandua droe aneuk alim fakeh lom. Ha, jak kalon keudroe di lam kitab Uqud Almas, nyang Uqud Almas nyan geutuléh lé Alamah Alawi bin Tahir Al-Haddad. Dan oleh Ibnu Ziyad. Ha, nyang sering lam kitab tanyoe geukutip pendapat Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad, Imam Abu Ziya Abdul Rahman bin Abdul Karim Al-Ghaisi Al-Maqsiri Az-Zabidi Al-Ma'ruf dengan Ibnu Ziyad, Mufti Diyar Yamaniyah, Mufti nanggroe Yaman pada watée gobnyan. Wa min akabiri fuqaha Syafi'iyah, termasuk pembesar ulama fikih dari mazhab Syafi'i. Pulo man. Wa fatawahu min asahil fatawa. Fatwa Ibnu Ziyad termasuk lam kategori paling kuat fatwa. Geuringkas akannya fatwa lé Imam Abdurrahman Al-Masyhur Ba'alawi, yaitu pengarang kitab Bughyatul Mustarsyidin. Dan An-Nashri, An-Nashri nyan Alamah Faqih Al-Musyari Afifuddin Utsman bin Umar bin Abi Bakar An-Nashri Al-Yamani Asy-Syafi'i, 804 sampai 848. Lahu musyarakah fil adab wa syair. Bagi nyan itu na musyarakah, musyarakah berkecimpung tadi. Na berkecimpung dalam ilmu sastra dan ilmu syair. Darasa bi madaris Zabid, gobnyan geumengajar di sikula-sekolah di Zabid, kemudian berpindah ke kota Ib. Fatasaddara lil fatwa wal iqra. Trok u kota Ib, gobnyan geuambil alih memimpin fatwa dan mengajar. Maka tidak, falam yalbas, tidak berdiam lama di kota Ib, an mata bitta'un, maté gobnyan dengan sebab penyakit pes. Meninggai dengan sebab penyakit pes. Keunong wabak. Antara karangan gobnyan Al-Bustanuz Zahir fi Tabaqati Ulama Bani Nashir. Kemudian Ibnu Mutair, Ibnu Mutair, Alamah Syekh Ali bin Muhammad bin Ibrahim Ibnu Mutair Al-Hakami Al-Yamani, ulama Yaman mandum. Faqih Syafi'i, lahu ma'rifah bi tafsir wal lughah wal adab, wa lahu nazam min mu'allafatihi Al-Ithaf. Gobnyan sidroe ulama nyang ahli fikih mazhab Syafi'i, gobnyan mengetahui, menguasai ilmu tafsir, lughat dan ilmu adab, dan gobnyan na nazam-nazam karangan gobnyan, antara lain karangan gobnyan kitab Al-Ithaf. Al-Ithaf nyan geuikhtisar Tuhfah Ibnu Hajar. Ibnu Hajar Al-Haitami na karang kitab Tuhfah, nyoe matan tok peuet boh jilid, nyan 10 boh jilid karena ka hasyiah-hasyiah. Geuringkah lé, soe bunoe? Ibnu Mutair, geuboh nan Al-Ithaf, Tuhfah, kitab asal, geuikhtisar geuboh nan Al-Ithaf. Dan juga gobnyan na geukarang kitab nyang berjudul Ad-Dibaj Alal Minhaj Nawawi dan kitab Kasyfun Niqab bi Syarhi Mulhah I'rab, karangan ada Al-Hariri dan lain kedua, lain-lain demikian. Kheun Asy'ar, soe Asy'ar nyan? Asy'ar nyan Alamah Faqih Mufti Jamaluddin Muhammad bin Abi Bakar Al-Asy'ar Al-Yamani Asy-Syafi'i. Udeb 345 sampai 381. Mauliduhu wa wafatuhu bi baldatin Baiti Syekh. Lahé dan sampai meninggai di nanggroe Baitu Syekh, nan nanggroe nyan. Qariban minaz Zihi, toe ngon daerah Zihi, bi muhafazatil Hudaidah, di provinsi Hudaidah. Hudaidah nyan bak gampông Syekh Abdurrahim Al-Wasabi nyang jak keunoe ureueng nyan nah. Ha, gampông nyan Hudaidah. Toe-toe Zabid cit keudeh. Bagian Yaman Utara, Yaman, apa kan? Utara atau selatan tu? Utara atau selatan? Utara selatan ke daerah Tarim, Hadramaut. Yaman Utara. Utara nyang karu kan di Yaman Utara. Wa hunaka qabruh, di sana kuburnya. Lahu syarhun matbu' ala Bahjatil Mahafil. Baginya, Al-Ashkari, Al-Ashkar itu na syarahan, nyang syarah gobnyan mantong jicetak sampai uroe nyoe, ho geusyarah lé gobnyan ateueh kitab Bahjah Al-Mahafil. Bahjah Mahafil nyan ata Amiri. Bahjah Mahafil nyan kitab nyang geuseumeubeuet melalui online lé Habib Umar setiap Rabu awal bulan. Setiap Rabu awal bulan, Habib Umar geuseumeubeuet di Yaman, geukonek ngon pengurus NU di Jakarta. Geuseumeubeuet dua boh kitab, kitab Adabul Alim wal Muta'allim ata Syekh, ata Kiai Hasyim Asy'ari saboh, saboh teuk kitab Bahjatul Mahafil. Ha. Bahjatul Mahafil nyoe ata Amiri geusyarah lé Al-Ashkar. Fahaula a'immah kibar. Kheun Ashkar, mereka itu yang disebutkan tadi itu adalah para a'immah kibar, para imam-imam dalam bidang fikih yang mereka adalah para senior. Fi kalamihim quwwatun, dalam kalam mereka itu punya dalil yang kuat. Wa yajuz taqliduhum, boleh mengikuti mereka akan sebagai taklid yang sahihan, yang dibenarkan dengan syaratnya taklid karena darurah. Wa tabra'u bihi dhimmah hina idzin, dan terlepas dengan tataklid keunan oleh zimmah ketika itu. Ha. Ureueng boh jakeuet terlepas zimmah, ha, nyang geuboh keupada habaib, geutaklid ateueh peundapat ureueng nyan. Karena nyang kon ureueng biasa, haba geuh nyan na dali, jeuet tataklid, sah tataklid. Ha. Ulôn kondisi darurah uroe nyoe hana pat cok. Nyoe habaib nyang miskin-miskin nyan hana tabi jakeuet, hana pat geucok lé ureueng nyan. Harta ghanimah hana, harta fai' hana, pat keuneuk cok. Ha, maka jeuet taklid kepada pendapat-pendapat ulama nyang ateueh bunoe, dan taklid nyan sahih, alasan karena ka darurah dan terlepas zimmah. Lakin fi amalin nafsi la fil ifta wal hukmi bihi. Tetapi pada amal sendirinya, amal untuk sendiri, bukan untuk ifta kepada orang lain dan membuat keputusan hukum dengannya. Untuk tapeugah berlaku fatwa lam nanggroe hanjeuet, nyan untuk amal nafsi kan. Sidroe ureueng kaya geukalon na habib di gampông nyan nyang udeb lam keuadaan miskin, udeb meularat, geudong jok peundapat nyan ateueh nama pribadi, seudeukah ju, geuboh ju jakeuet. Bèk tanggong, bèk geuboh 50 ribèe. Boh ju beuleu. Ha. Teuh jakeuet, teuh jatah droe tu 25 juta atau 30 juta, tajok ju 5 juta lah paléng kureueng. Laén dah bagi-bagi laén lom. Nyan baru beutôi-beutôi tabantu. Nyan jeuet 50 ribèe. Jak wéng boh manok, kupi boh manok saboh. Bloe rukok Samsu dua bungkôh ka abéh. Untuk ingkot rumoh jeuet puwoe. Meunyoe jakeuet, meunyoe taneuk bantu, bèk tanggong-tanggong, beu le. Ka kan? Ha, nyang teukeudi neuk bantu-bantu ureueng nyan bèk hana pat dong, hana pat dong mat, dong rot nan. Wa fi Majmu' Kalam Imam Al-Arif Billah Ahmad bin Hasan Al-Attas, dan sabit dalam Majmu', kumpulan kalam Imam Al-Arif Billah, itu Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, salah satu daripada zuriat Sahib Ratib Al-Attas. Su'ila radhiyallahu an, ditanyakan akan beliau, semoga Allah meridai daripada beliau, hal yajuzu i'ta'u alil baitin nabawi syai'an minaz zakah? Adakah boleh memberi kepada ahlul bait Nabi akan sesuatu daripada zakat? Maka jawab oleh beliau, yajuz, boleh. Sawa'un sa'aluhu bilisani halihim au maqalihim lid darurati al waqi'ati fi zaman wal makan. Bersamaan mereka meminta akannya zakat dengan lidah hal. Makna meminta dengan lidah hal, meminta dengan nampak dari kondisi ureueng nyan. Ureueng nyan karena mungkin na perasaan malèe, ureueng haba nyoe rata-rata kan na akhlak mulia kan. Jadi karena na perasaan malèe, han geutijeuet lakèe. Tapi takalon lisanul hal, kondisi geuh nyan butuh. Ha, nyang geupeugah lé Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, jeuet jok ju keuneuk peue. Nyang penting hana ilakèe, ilakèe lé hal kheun. Au maqalihim, atau meminta oleh mereka itu dengan tutur kata mereka, langsung ilakèe. Ha, meunyoe bi maqal nyan langsung geulakèe. Meunyoe bi lisani hal, itunyok lé keuadaan ureueng nyan. Tapi droe hana geulakèe. Pakon geujaweueb lé Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas boleh? Karena kondisi darurat yang terjadi pada zaman dan pada tempat. Zaman uroe nyoe dan rata-rata tempat hana lé stok harta ghanimah, hana lé stok harta fai'. Pat cit taneuk jok keu ureueng nyan. Maka geubolehkan meunoe. Wa qad afta bidzalika katsirun minal ulama, dan sungguh geufatwa dengan demikian boleh oleh kebanyakan daripada para ulama. Wa su'ila aidan Sayyiduna Al-Arif Billah Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, nafa'allahu bihi. Dan ditanyakan pula akan Sayyiduna Al-Arif Billah Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, nyoe Habib Empang di Bogor, kuburan nyan di Bogor. Na kuburan makam Empang Keramat, na jak-jak Bogor, jak ziarah nyan. Kubu Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Fa ajaba, geujaweueb lé Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, "Inna amalahum yu'tuna ahlal bait minha." Nyoe ureueng tanyong bak nyan kiban buet ureueng-ureueng jameun. Maka nyang geutuléh nyoe jawaban sagai, amalahum, hum nyan woe bak ureueng jameun, bak salaf. Sesungguhnya amal para pendahulu itu memberi oleh mereka itu akan ahlul bait minha, daripadanya zakat. Walakinnahum la ya'muruna ahadan bidzalika wa la yanhaunahu anhu. Tetapi mereka tidak memerintahkan akan seseorang dengan demikian dan tidak melarang akannya seseorang daripada demikian. Droe geuh geupeubuet, geujok, geuyue gob hana, mam ya amai keudroe geuh amai. Oh, meunyoe peubuet lé gob hana geutam. Ha, berarti sabab memang pendapat yang jumhur tidak boleh. Meunyoe karena ka kondisi hana pat cok, hana sumber laén. Di hana sumber laén gimana peugah man? Ha, ka keuh solusi jih. Geuamai rot peundapat laén. Geujok. Dan meunyoe na ureueng laén nyang peubuet, hana geutam. Geuajak ureueng laén untuk beuteubi jakeuet, hana cit, karena nyan ka menentang dia, sabab aturan droe nyang peundapat laén hanjeuet mengajak ureueng. Ha, di meunyoe ureueng nyan beuramal keudroe, hana upu karena dapat idang. Nyang jeuet ta-irsyad, tapeubuet, nyang mai keudroe, teuseurah droe kan. Nyang bèk tajak fatwa di tanyoe, tajak huköm di tanyoe. Intaha min majmu'i kalamihi, berakhir daripada kumpulan kalamnya Habib Abdullah bin Muhsin. Masalatun, ini satu masalah, afta ba'dul ulama, memfatwa oleh sebahagian ulama, annahu, bahwasanya pekerjaan, idza dafa'a zakata ila ahadin min ahlil bait, apabila menyerah oleh seseorang akan zakat kepada salah satu daripada ahlul bait keturunan Nabi, wajaba alaihi i'lamuhu bi annaha zakatun. Wajib di atasnya seseorang oleh memberitahu ahlul bait tersebut dengan bahwasanya zakat itu zakat. In kana mimman yara tahrima akhdhil ali li zakat. Jika ada ianya seseorang ahlul bait itu termasuk dari kalangan orang yang berpandangan haram mengambil keluarga Nabi bagi zakat. Takalon ngon nyan ureuëng jak beuet, ka muphom teuh peundapat jumhur, teuh peundapat kuat, dan na peugah-peugah lom kamoe habaib hanjeuet teurimong jakeuet. Nyan meunyoe na taneuk jok jakeuet keu gobnyan, ya peugah. Nyoe jakeuet nyoe. Oh, bék nyan. Nyoe jakeuet, oh, kali nyoe hana lôn dong peundapat muktamad, kana ka meukarat. Ya peugah. Pokok jih peugah ilée. Peue teurimong hana teurimong, nyan teuh urusan nyoe, urusan nyoe peugah. Wajéb huköm jih nyan, wajéb tasampaikan, tabi thée, tapeuteupeue bahwa nyang tajok nyan adalah zakat. Untuk peue faedah taberitahu, liyuqallidal akhid may yujawwid au yarudduha, supaya bertaklid oleh orang yang mengambil zakat dari kalangan ahlul bait bunoe akan pendapat orang yang membolehkan ia ataupun menolak ia akan zakat. Jadi kan meunan keuneuk teurimong, geutaklid pendapat nyang peugah jeuet. Oh, meuhana teurimong, geujok pulang mati. Ha, dia peugah nyoe jakeuet, oh, nyoe jakeuet na peue jok keu laén dang. Ha. Fa in kana mimma ya'taqidul hilla lam yajib i'lamuhu. Dan jika ada salah satu daripada ahlul bait tadi termasuk dari kalangan orang yang berkeyakinan akan haleue, niscaya hana wajib memberitahunya. Taeu geuh nyan tasabé geupeugah bak ureuëng dum, di kamoe meunyoe uroe nyoe hana hareuem lé teurimong jakeuet. Di ureuëng droen meunyoe na neuneuk jok bék seugan-seugan. Ha. Ka tadeungoe ka peugah-peugah sabé lagée nyan, hana muphom ni cit lom, ka trok keu mira, na tajok. Nyan meunyoe ureuëng ka model meunan keuyakinan, nyan jok aju, hana payah peugah lé. Jok aju. Kan. Makna hadis istafti qalbaka. Berbicara tentang masalah warak, yang namanya warak hana lepas daripada keragu-raguan. Di satu sisi, Nabi memerintahkan dalam sebuah hadis ketika datang ragu, geuyue tinggalkan, "Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk." Tapi di sisi yang lain, Nabi geuyue tanyakan kepada hati, "Tanya pada hatimu." Ha. Saat keraguan melanda, tanya pada hatimu, kiban ikheun lé até. Nyoe ragu teuh, peue tapeubuet peue bék, peue tacok peue bék, peue tajak peue bék. Tanya pada hati, kiban ikheun lé até. Di satu sisi Nabi geuyue tinggai, "Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk." Di sisi yang lain Nabi, "Istafti qalbak," tanya pada hati, hatimu, lakée fatwa bak hati, nyan makna istafti qalbak. Kiban tamaknai haba Nabi nyan. Nyoe kan dalam rangka wara'ah. Sabab makna wara'ah berarti tahindari buet yang menimbulkan keraguan. Mita cok muphom haba Nabi istafti qalbaka, berarti kan hindari, tanyong bak até, ibai keu lé até. Ha. Nyan até soe nyang jeuet tatanyong bak até, peunaroh até-até tanyong. Ha. Makna hadis istafti qalbaka, ha, riwayat daripada Wabisah bin Ma'bad. Wabisah bin Ma'bad nyoe salah sidroe sahabat Nabi yang memiliki ambisius dalam beramal. Ha, luar biasa kan berambisi dalam beramal saleh. Tiga that ibadat. Semoga Allah meridai beliau. Amin. Qala, berkata ianya Wabisah bin Ma'bad, "Ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," aku mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, maka Rasul berkata, gohlom sempat geupeugah haba Wabisah, trok keudeh bak hadapan Rasul, langsung Rasul berkata, "Ji'ta tas'al anil birri wal ismi." Nyoe kali nyoe pu na peureulée hajat tajak bak lôn, wahai Wabisah, pu dan neujak tanyong tentang kebaikan dan dosa. Ha, di Rasul bisa membaca hati orang. Jauh sebelum orang itu datang di hadapan Rasul, Rasul sudah tahu, diberitahu oleh Allah. Maka watée trok Wabisah geutanyong laju lé Rasul, "Ji'ta tas'al anil birri wal ismi?" Qultu, "Na'am." Nah, aku jawab, "Na'am, ya wahai Rasulullah." Wa qala, maka jawab Rasul, "Istafti qalbak." Tanya pada hatimu. Hana payah jak bak lôn, tanyong bak até droe. Al-birru ma itma'annat bihin nafsu wa tma'anna ilaihil qalbu. Wal ismu ma haka fin nafsi wa taraddada fis sadri wa in aftakan nas wa aftau. Kebaikan barang yang merasa tenang dengannya oleh jiwa dan tentram kepadanya oleh hati. Dosa barang yang goncang pada jiwa dan ragu-ragu dalam hati. Meskipun manusia telah memberi fatwa akan kamu, wa aftau, dan mereka telah memberi fatwa. Jadi nyang geukheun, untuk tabeda nyang teuh buet gét, nyang teuh buet dosa, meunyoe watée tapeubuet teunang jiwa, teunang até, meuri leupie até teuh, nyan tanda buet gét. Meunyoe buet desya, nyan biasa até goncang. Ya, teumakot. Ureuëng hana teunang lé peubuet desya kan? Susah. Hai ladôm peubuet, peubuet aju kareuna ka ikuasai lé nafsu, tapi enteuk lheueh nyan na peunyesalan. Tapi meunyoe buet taat, buet keubaikan, kan seunang dan nyang lheueh tapeubuet. Jadi peubuet seunang, nyang lheueh tapeubuet pih seunang, rasa-rasa lagée glah beuban nyan. Tapi nyang buet desya, beuban jiingat-ingat sabe. Jadi neuk peubuet lam keuadaan até dum, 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 jantong teuh susah ya. Ha. Jadi, nyan keu tanda kode jih. Kode tanda buet gét ngon buet desya, geupeugah Nabi, nyoe buet gét, teunang até dan teuntram jiwa. Teunang jiwa, teuntram até. Nyoe buet desya, goncang até. Haka nyan bimbang atau goncang. Goncang nafsu, teugoncang jiwa dan taraddud dalam até. Apa that kali fatwa lé manusia, dia berkata, tanyong bak ureuëng ka jaweueb hana pun peubuet ju. Tapi até tanyoe, hai até, mana mangat até, mana masa Aceh. Padahai kalau kujak bak teungku peugah jeuet na peue. Ha, tapi até teutap hana, hai até, ha, tanda berarti hana gét buet nyan, ha, nyang kode jih. Maka, na saboh ungkapan daripada penyair Parsia, penyair Parsia, "Idza isytabaha alaika amrani fala tadri ayyahuma as-sawab, fanzur aqrabahuma ila hawaka fajtanibhu." Ha. Nyang cocok ngon hadis Nabi, "Istafti qalbak." Apabila terjadi kabur, istibah, terjadi kesamaran di atas kamu oleh dua perkara, tidak kamu ketahui mana dua perkara tersebut berada di pihak yang benar, falam tadri fi ayyihima as-sawab, fanzur aqrabahuma ila hawak. Perhatikan mana dua perkara tadi yang lebih cenderung kepada hawa nafsu. Maka itu yang kamu tinggalkan. Ha, itu yang ada turi. Jadi, cara mengetahui kebenaran menurut pensyair dari Persia bunoe yang masyhur dalam kitab-kitab syair nyan, kan syair bi kalam nasar kan syair. "Idza isytabaha alaika amrani falam tadri fi ayyihima as-sawab, fanzur aqrabahuma ila hawaka fajtanibhu." Apabila kamu ada dua perkara pada kamu yang istibah, terjadi kemiripan atau kesamaan. Ha. Tidak kamu ketahui mana yang berada di pihak yang benar. Maka perhatikan mana yang lebih cenderung hawa nafsu, itu yang kamu tinggalkan. Karena biasa nafsu tanyoe lebih cenderung kepada ata nyang hana beutôi. Ha. Ha. Taeu di penjelasan keunoe keu, ha, na roh lam até tanyoe kan. Kheun Sayyiduna Imam Ahmad bin Zaid Al-Habasyi ketika geutafsir oleh beliau pada hadis "Istafti qalbak", al-murad bihi al-khali anit tama' war raghbah fid dunya. Até nyang geuyue tanyong lé Nabi bak até nyan, até soe po, artinya até ureuëng nyang kosong daripada tama'a, daripada tamak dan keinginan dunia. Ureuëng nyang hana hobi untuk menumpuk dunia. Ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang zuhud, ureuëng nyang wara, ureuëng nyang hana dalam até gobnyan kegemaran dan ketamakan pada menghimpun harta benda dunia. Nyang keu até ureuëng meunan geutanyong Nabi. Sabab meunyoe ureuëng nyang muda-muda hana keupeuntengan neukheun. Tapi meunyoe ureuëng brat galak geuh untuk peukaya droe, untuk peuhimpon dunia, nyan na keupeuntengan, ha, mungkin akan geujaweueb sesuai lagée keubeunaran. Jadi até nyang kosong daripada tamak dan raghbah pada dunia. Faman kana hadza wasfah, maka siapa pun yang adalah ini karakternya, yaitu ureuëng nyang, apa nama? A'ni lôn kehendaki, makna ini karakternya itu raghbah dan tamak. Bukan ureuëng nyang kosong mati. Bunoe makna até nyang geutanyong Nabi, até ureuëng nyang kosong daripada tamak dan keinginan pada dunia. Maka orang yang adalah ini sifatnya, maksud ini sifatnya yaitu memiliki raghbah dan tamak. Fala yastafti, maka bék bertanya ia. Nyan bék gatanyong bak até droe. Ditanyong meunyoe droe teuh taeu galak that bak hal-hal nyang mewah, galak that bak tacari kekayaan, galak that bak tapeusaho hal-hal duniawi. Tanyong bak até droe teuh. Li'annahu yahmilu syai' bihasabi hawa. Karena bahwasungguhnya até itu akan membawa sesuatu dengan sekira-kira keinginannya. Jadi karena até tanyoe keinginan ke dunia, pasti akan didorong, dipengaruh, diberi motivasi ke dunia. Ha. Maka tamita huköm keunan, mita huköm harôh keubah lé keinginan tanyoe. Meunyoe hana takeubah, nyan salah tafatwa huköm. Ureuëng keunan geumita huköm lam kitab biasa geujak lôb, lam kitab di dalam pat na peundapat. Nyoe watée talôb payah keubah lé keupeuntengan. Meunyoe tanyoe meuheuet that beujeuet, tamita ju peundapat, nyan hana taeu lé ukeue kait nyan. Karena lam pikeran tanyoe na ureuëng kheun jeuet mantong. Ha, ban meurumpok kalimat jawaz. Ha, nyan ka nyoe, ha. Ha, nyan ka nyoe, cok keusimpulan. Padahai ukeue nyan na kait, na kait kiban jawaz jih. Lagée miseue lam mazhab Ahmad bin Hambal, lam mazhab Ahmad bin Hambal geubolehkan istimna, onani. Geubolehkan lam mazhab Ahmad bin Hambal. Nyan meunyoe ureuëng geucari huköm cit karena memang hobi ka that-that nyan, begitu meurumpok kalimat boleh, nyan laju cok simpulan, trok ju kitab, oh, ka na pat dong. Padahai ukeue na syarat, meunyoe takot zina, dah hana jeulamé untuk meukawen. Ha, ketika syarat takot zina kan mudah lagée taucab. Takot zina nyan makna jih, gobnyan beurada lam saboh lingkungan, nyang lam lingkungan nyan gobnyan berdempetan ngon rumoh ureuëng inong, nyang ureuëng inong nyan hana soe jaga geuh, dan ngon gobnyan meuturi, siap item meuzina ngon gobnyan, teumpat memungkinkan, watée memungkinkan, nyan barô surah takot zina. Sidroe teuh tinggai ideh bak gang Alphard sidroe, ngon soe taneuk meuzina inan. Nyan na surah takot zina nyan. Jadi, watée takalon huköm lagée nyan cit payah kubah ilée keupeuntengan tanyoe bak huköm nyan, buat kubah ilée. Ha, barô takalon, meunyoe keupeuntengan nyan tamé sajan watée saát tajak cari peundapat ulama dalam kitab-kitab, nyan biasa cenderung watée meurumpok kata-kata boleh nyan, hana kalon lé kait ukeue nyan. Ka kan? Maka inoe geupeugah lé Imam Ahmad bin Zain meunoe, até nyang geuteumayang lé Nabi, até ureuëng nyang kosong daripada sifeuet tamak dan keinginan pada hal-hal dunia, duniawi. Maka orang yang adalah ini sifatnya, lôn kehendaki, gemar dan tamak, maka jangan meminta, menanyakan pada hati ia, karena akan membawa sesuatu dengan sekira-kira keinginannya. Wa kadza kullu man mala ila syai'in yahwah. Demikian juga setiap orang yang cenderung kepada sesuatu yang digemarinya. Na ureuëng nyang ék kontrol droe, asai na nyang galak geuh, nyang biasa geupeuturot. Asai ka na heuet ibu-ibu adak jih beutrok laju. Ha, bék singoh lé. Nyan ureuëng-ureuëng nyang model meunan hanjeuet cit teumayang bak até. Nyang kiban teumayang bak até, até tanyoe ikheun asai ka heuet sesuatu beuna laju. Nyan leupah tatanyong cit bak até. Wala yufawwadhu ilaihil hukmu fihi, dan tidak dipasrahkan kepadanya, seseorang tersebut akan hukum padanya. Ureuëng nyang ka cenderung kepada sesuatu yang digemari gobnyan, lé gobnyan, nyan hanjeuet tapasrah huköm bak ureuëng nyan. Hanjeuet taseurah huköm bak gobnyan. Li'annahu yadhunnu annahu ala sawab. Karena orang seperti itu akan menduga bahwa dia berada di atas kebenaran. Ha, geuanggap peue nyang geufatwa lé gobnyan beutôi. Padahai fatwa nyang cocok ngon keinginan hawa nafsu. Ha, fatwa teut. Ka beurokon dah tamita-mita cara. Ka beurokon tamita-mita cara beujeuet. Man ho tatanyong bak teungku, geupeugah hanjeuet. Paih talok lam kitab, meurumpok meutuléh kalimat jeuet. Padahai na kait ukeue nyan, nyan han po lé kait nyan na. Keinginan até tanyoe beujeuet. Ha, langsong aju, nyan ka nyoe. Ha, posting aju tanyoe. Posting aju dan takheun lom keu ureuëng nyang peugah-peugah hanjeuet beurokon. Ha, taanggap peue nyan, ha, hana putôh surah di ureuëng nyang peugah hanjeuet. Ha, iéleumé Allah luwah that peugah. Ha. Ha, maka talok lam kitab dum peundapat nyang peugah hanjeuet. Peugah hanjeuet, geupeungeut di beurokon. Ha, brok zan keu ulama awai tanyoe. Ha. Wadh-dhannu shadiq, bermula dugaan yang jujur, la budda ay yustanada ila dalilin sahih. Tidak boleh tidak bahwa disandarkan kepada dalil yang kuat. Dugaan barô beutôi beuna berdasarkan dalil, na mustanad kheun. Ka sering lôn peugah, watée tadhan sesuatu na mustanad jih, hanjeuet asal-asalan. Meuseu droeneuh neujak u keudè, neujak pinjam honda ngon. Bak ngon nyan meurokon meusapeue hantom pernah neupinjam bak jih. Peue laén hana pernah neupinjam, jangankan honda, meusapeue hana pernah neupinjam. Ban trok bilék neueu hana ureuëng, neugunci na inan. Ateueh ulée ranjang, atau ateueh marin, cok aju neuzan idin. Ha, nyan zan droe hana mustanad kheun. Dasar peue neuzan idin droe, na pernah ibi meurokon? Hana kah? Hana, dasar peue neuzan idin? Di surah zan idin nyan kon jeuet sembarangan, ada ureuëng pike, hai tazan idin aju, mangat that nyan. Ha, tajak aju peue-peue nyang meurumpok tagob, tacok aju tazan idin. Taeu hana ureuëng lam keudè, tacok aju barang saboh, tazan idin, ka idin nyoe, ka idin nyoe. Mandum zan idin. Ha, ngon geutanyoe cok boh koi ni dayah, tazan idin. Hai limai-limai ka geubi pulom boh koi ni. Tazan idin aju. Hanjeuet jih kon troh hana trok tingkat nyan zan idin. Zan idin nyan harôh na mustanad kheun, na landasan jih, na sumber, na sandaran. Tajak bak saboh meuseujid. Tanyoe sôk batu. Tarah di, tanak tueng udhu, tacok teuk silop inan, taeu silop-silop tuha meupeuduek bak kaki limong meuseujid. Ha, nyan ngon tazan idin, nyan meutazan idin lagée nyan na sandaran jih, taeu silop ka tuha, jih kon silop göt, silop ka tuha-tuha, kurang dikeunong ie geulue rab rubah. Nyan lah na pat tazan idin. Di zan idin nyan na dasar, dasar peue zan idin. Tu contoh jih meunoe. Meuseu, lôn akrab ngon droen dan na pernah lôn kheun bak droen nyoe, hai honda lôn nyang peureulée-peureulée neucok ju. Ha. Atau nyoe lagée nyan cit kon zan idin lé ka sareh idin lah. Ataupun meuseu lagée laén na leubeh kureueng tanyoe ngon jih. Tanyoe beurokon ngon jih dumpeue jeuet tabi, lagée nyan jih keu tanyoe ijok beurokon peue laén, jok gohlom na honda peue laén. Nyan inan bah hal lagée nyan jeuet tazan idin, dan lagée gob dasar peue droeneuh zan idin ibi honda keu droeneuh. Hai dasar beurokon lôn kalon peue-peue laén jeuet leubeh kureueng ngon lôn, dumpeue geubi. Ha, beurokon gohlom bloe honda tangen-tangen, gét tangen droe ju peugah. Ha, meunyoe ka bloe honda kan. Berarti kan jeuet takiyah keudeh. Jeuet na pat, na landasan dasar untuk tazan idin. Hanjeuet asal-asal zan. Ha, nyoe lagée bunoe kan asal-asal zan. Ureuëng nyang cenderung kepada hawa nafsu, biasa zan nyan asal-asalan. Geuzan annahu ala sawab, geuanggap droe berada di pihak yang benar. Padahai zan yang benar itu tidak boleh tidak mesti ay yustanad ila dalilin sahih, bersandar kepada dalil yang sahih. Wa kullu zan la yubna ala aslin sahih, famardudun ala sahibih. Setiap dugaan yang tidak dibangun di atas pondasi yang sahih, maka tertolak di ateueh pemilik zan. Ha, geutulak ateueh ureuëng zan. Mana geutulak, hana geutueng. Dugaan yang tidak dibangun atas pondasi yang benar tertolak di atas pemilik zan. Wa qaulu al-ismu ma haka fi sadar. Kheun Nabi, bermula dosa itu barang yang goncang atau bimbang dalam dada. Peue makna ma haka fi sadri? Ikhtalajatil khawatiru indahu bikauni hadza sahihan au fasidan. Ikhtalajat. Peue makna ikhtalajat? Mengganggu atau menggelisahkan. Ha. Lam Kamus Munawir makna ikhtalaja mengganggu atau menggelisahkan. Khawatir lintasan-lintasan até yang mengganggu indahu di sisi seseorang dengan keadaan ini sahih ataupun fasid. Até tanyoe keu peue beutôi, peue hana, peue salah, peue beutôi. Nyan meunyoe jeuet keu ragu-ragu, bék peubuet, han teunang até tanyoe. Nyan keu geulisah teuh. Maka bermula warak, tarku ma hasala fihi at-taraddud. Ha, maka bermula warak itu meninggalkan barang yang hasil padanya barang oleh keragu-raguan. Di neupeugah lé Nabi, cara tatanda buet nyan kon keubaikan atau buet dosa, menghasilkan kegelisahan dalam dada, lam até tanyoe. Nyan meunyoe sifat wara'a, tinggai buet nyan, bék peubuet. Maka jih keunan saboh hadis teut, "Ittaqu firasatal mu'min, fa innahu yanzuru binurillah." Nyan kon mukmin sembarangan mukmin, mukmin nyang al-khali anit tam'i war raghbah fid dunya. "Ittaqu firasatal mu'min," kata Rasul. Takut olehmu akan firasat orang beriman. "Fa innahu yanzur binurillah." Karena orang beriman itu memandang sesuatu dengan cahaya Allah. Geubi kasyaf lam ileumèe geuh. Makanya gaya almarhum Abon kan termasuk luar biasa firasat dan le nyang geusampaikan nyan terbukti dum. Ha, le lam cerita-cerita dalam buku Abon keunan cerita kan tentang kiban firasat Abon. Memang firasat nyan na. Nyoe contoh laén lom. Contoh Abon keunan hana patéh tanyoe, na contoh laén lom. Watèe saat Imam Syafi'i geujak bak Imam Malik. Geujak beuet bak Imam Malik, umu Imam Syafi'i watée nyan barô 13 thon. Geujak bak Imam Malik. Geupandang lé Imam Malik, mantong aneuk miet lah. Dan aneuk miet geujak hadiri majlis pengajian Imam Malik, geuduek bak sagoe. Pandang treb geupandang lé Imam Malik, geukheun lé Imam Malik, "Ya Muhammad," Imam Syafi'i nan keu Muhammad, Muhammad bin Idris. "Ya Muhammad, wahai Muhammad, sesungguhnya Allah telah meletakkan nur dalam hati engkau. Maka jangan engkau padam nur itu dengan perbuatan maksiat." Nah, nyan pirasat Imam Malik. Imam Malik berpirasat bahwa nyoe aneuk miet nyoe saboh saat akan jeuet keu ulama besar. Sehingga geuhôi, "Hai Muhammad, Allah ka geutempatkan nur dalam hati engkau, jangan engkau padam nur cahaya tersebut dengan bermaksiat kepada Allah." Maksiat geumaksud lé ureuëng nyan, kon maksiat geutanyoe, masalah bék brok zan lom dia, berarti Imam Syafi'i. Cuba ngon droe keuchik na. Ti bandel jih beureukan na. Ha, bagian bandel jih, ha. Maksiat nyang geumaksud lé ureuëng salaf, ghaflah. Laloe até daripada mengingat Allah nyan maksiat. Kon maksiat gak karu ri nanggob, kon maksiat gak cu harta gob. Enti brok zan mai tapeugah, hai tabandeng ngon droe teuh. Tapeugah ureuëng nyan teugeubeuet jameun. Sabab pulom neubaca syair Imam Syafi'i keunan, "Syakautu ila Waqi' su'a hifzi fa arsyadani, ya, ila tarkil ma'asi innal in punai," betul deh. "Innan nura," kiban deh. "La yuhda lil asi," kok nyan meunan lah ukeue nyan. Lôn meungadu bak Waqi', Waqi' gurée Imam Syafi'i di Mesir, ha, teuntang brok hafalan lôn le tuwoe muwoe, maka geubri peutunjok lé Waqi' untuk meninggalkan maksiat. Ya, maksiat maksud nyan pih bena anggap, ti Imam Syafi'i watée nyan mungkin sering mabuk-mabuk atau sering karu-karu ri inong, ha, sehingga teuga hafai barang kapu tuwoe. Ha, di maksiat nyoe di kalangan ureuëng salafus saleh, nyan ghaflah geuanggap maksiat, laloe até daripada mengingat Allah. Di taubat ureuëng nyan taubat dari ghaflah, kon taubat dari dosa besar atau perbuatan dosa yang jelas-jelas maksiat kan. Tapi maksiat maksud nyan ghaflah. Ka kan? Nyan maksud ittaqu firasatal mukmin, ureuëng mukmin nyang até geuh nyan terbebas kosong daripada cinta dunia dan tamak pada dunia. Kon ureuëng mukmin, mukmin KTP. Ka. Wal waswasatu syaitaniyah alamatuha sahibaha yataharra indal miyah fit taharah wa nahwiha at-taharriyal baligha. Bermula wih-weuh yang bersumber daripada syaitan. Wiswas syaitaniyah, wiswas yang dari syaitan. Meunoe kon geutanyoe bak até. Watée tatanyong bak até, kadang-kadang ya ikheun lé até nyan, gohlom teuntée ata beutôi, tapi ata wih-weuh syaitan. Nah, pat tabeda. Cara peubeda jih, watée tatanyong bak até, jawaban até kon pasti antara satu dari dua. Na nyang jawaban até nyan merupakan bisikan daripada was-was syaitan. Waswasah syaitaniyah tandanya bahwa engkau lihat akan pelakunya waswasah syaitaniyah, yataharra indal miyah, menyelidiki di sisi air pada suci dan umpamanya, akan sebagai menyelidiki yang berlebihan, yang mubalaghah, yang berat. Taeu sidroe ureuëng ka geumat tima dua boh, geujingeuk lé sampéng. Na ipe peuricek rot noe peue hana. Lheueh geujingeuk lé rot deh. Bak meunoe na lewat asée. Na lewat asée rot sampéng tima nyan. Tima na dua boh. Geu-eu asée meunyelet-nyelet babah teuh lewat. Geu-eu lé rot sampéng, ho rot na meupeuk ie. Han gét deuh, hana gét deuh, geukek lé, ha. Geukek lé, geupeuriksa lé, ha. Di habéh-habésan geupeuriksa ie, peue suci peue hana. Nyan tanda ureuëng nyan waswasah syaitan. Nyan keu ureuëng teungoh teumanyong bak até nyang lagée nyan. Nyan tanda teungoh waswasah syaitan. Taharril baligh akan sebagai menyelidiki yang berat, yang berlebihan. Maka dipeuwih-weueh lé ureuëng bunoe pada najih. Ha. Cuma nyang gawat, ha, nyang gawat. Wala yataharra wala yatawarra ani syubhat. Dia tidak pernah menyelidiki dan tidak pernah wara daripada perbuatan syubhat. Nyan na ureuëng jok seudeukah hana peuriksa-peuriksa. Watée ie nyan cukôp gét peuriksa. Ulom ie lam kulah hana trok lé dua boh kulah kan? Ie hana trok dua boh kulah padahai dhôi sang-sang peurasaan ék ticak sama mata geudeuh. Ha, nyan cukôp gét geupeulihara, cukôp gét geujaga meunyoe ie, nyan wih-weueh ureuëng nyan. Meunyoe bak peue laén hana wih-weueh bacut. Na ureuëng jok péng pulom nyoe ôn mirah nyan hana peuriksa-peuriksa. Nyoe ôn 1000 nyan mungken agak tanyong bacut, ha, nyoe pané lé seudeukah nyoe. Nyoe 50 nyan paleng tanyong sigoe dan ubeut bacut su. Ha, meunyoe ôn Soekarno Hatta, ya hana tanyong lé ju. Ha. Nyan berarti ureuëng nyan wih-weueh bak najih, tapi hana geupeuwih-weueh droe bak syubhat. Tidak pernah menyelidiki dan tidak pernah wara daripada perkara-perkara syubhat. Ata nyang lam agama geubolehkan na pat tadong, nyan na peuwih-weueh droe geuh. Nyoe ata nyang laén, nyan na hana peuwih-weueh droe. Wih-weueh bak ie sagai. Nyoe kan, rata-rata ureuëng wih-weueh dum meunyoe bak ie, bak ie taharah. Nyang pulom meunyoe jak bak WC-WC meunasah nyan hana yakin. Na nyang le geurah inan sigoe, nyang geuwoe geujak bak kulah nyang le ie geuarah sigoe teuk lom. Kok susah meunyoe ureuëng wih-weueh nyan, han lheueh-lheueh. Wala yatawarra' 'ani syubhat. Meunyoe bak syubhat hana wih-weueh, peubuet ju, tidak pernah wara daripada syubhat. Wa irtikabil fawahish, dan mengerjakan perbuatan keji atau maksiat. Wala yulqi laha balan, dan tidak pernah mencampakkan baginya perkara syubhat akan peduli atau perhatian. Ha, nyang lam bahasa dia tidak pernah menggubris. Tidak pernah menggubris dengan perkara-perkara syubhat dan perbuatan fawahish. Jadi nyang gét that peureumeun nyan bak ie. Nyan meunyoe bak ie lheueh han lheueh ka mamanoe. Tapi meunyoe bak buet syubhat, bak buet maksiat, nyan hana wara nyan, peubuet ju, hana peuriksa-peuriksa lé. Nyang mati-matian geupeuriksa idéh. Cok teuntée-teuntée lom, ya kan? Meunyoe jak WC malam, meunyoe le lampu, nyan hana yakin hana teuntée. Kita crong ju ie tamah hana deuh taeu na ék pun masalah man. Aduh, hana peuudép lampu-lampu lom. Geucom lom, na nyang com lom kan? Com. Ha, tarek lom, geureusab keudéh, ha, pun na mubée pun hana. Nyan han lheueh-lheueh di ka mamanoe nyang model meunan. Nyan ubat ureuëng model meunan, cok ramé-ramé sintop lam kulah. Ha. Nyang bagah puléh lom, bai lam kulah lam mon. Lam mon bagah puléh. Nyan meunan ureuëng Banda Aceh, nyang beuet inoe, nan dusoe nan keu teungku nyan. Lagée nyan cit, wih-wih that brat, wih, meunyoe tui seumayang bak kulah han lheueh-lheueh. Ka lheueh geurah trok bak aki ka ragu lom, ka geuriwang bak muka lom, geuriwang bak muka, bajée bulut mandum. Udah ibeuet lom itik lam kulah nyan, lam kulah geuitik. Alah ék teungoh lam teumpat ngom nom aneuk gob ka maté lam sapu. Ka keunong kisah teuh. Alah jih geuteungoh lom. Hana ubat na nyoe wih-wih nyan, nyoe brat-brat that wih-wih. Nyan bak takbiratul ihram lom kan le cit kan? Oh, kan. Ka hana silap, lom, lom. Nyan meunyoe roh imum model meunan, nyoe imum model meunan han tajeuet takbir aju nyang likot. Ka tanyong lé nyang pu kabit pu gohlom ni. Entit nyoe ka tabaca doa iftitah nyan ka geureuloh lom hana silap tabunoe. Hana ilop niet bukan, hana pu peulop-peulop han ilop. Oh, ka. Wala yulqi laha balan, tidak menggubris atau tidak mencampakkan baginya perbuatan syubhat akan peduli, balan nyan peduli. Kullu amrin dzi balin, balin kan muhtam, perkara yang penting, yang tapeduli, yang penting, geukheun bal. Faman hadza wasfuh fawaswasatuhu haramun. Maka orang yang bermula ini karakternya, maka wiswasnya itu haram. Ureuëng nyang gadôh geupeuwih-wih droe bak ie, tapi meunyoe bak harta syubhat dan maksiat hana wih-wih bacut, hakul yakin dan geupeubuet, nyan wih-wih bak ie hareuem huköm jih, dosa nyan. Walaisa lahu biha min sultan, dan tidak ada bagi orang tersebut dengan wiswas tersebut daripada pengaruh. Hana pengaruh sapeue nyang manfaat, datang manfaat keu gobnyan. Sultan nyan na makna hujah, na makna raja, malik, na makna sultan, an-nufud, tembus atau pengaruh, memberi pengaruh. Artinya, hana membawa pengaruh atau manfaat dari wih-wih nyan. Tapi meunyoe wih-wih bak ata syubhat, keu na manfaat. Hai meusidroe taneu harta nyang hana jelas. Wih-wih neuh hana cok tinggai, keu manfaat keu droeneuh. Iba manfaat seumaken membuat droeneuh até beureuséh, hana kuto até, han kreueh até, galak neuibadat, nyoe tanyoe tatem tinggai syubhat wara'a. Na manfaat. Ma wih-wih bak ie, wih-wih bak ie hana manfaat. Meunyoe teukeudi bak nyang laén hana wih-wih, wih-wih bak ie tok. Ureuëng nyang wih-wih bak ie tok, nyang wih-wih gobnyan hareuem, hana dengannya wih-wih daripada sultan, artinya dengan pengaruh atau manfaat. Intaha kutipan daripada kitab Qurratul Ain. Nyoe contoh jih nyoe lom, contoh ukeue keunoe, brok that contoh. Geupeusama tanyoe ngon asèe. Kheun Said Al-Arif Billah Ahmad bin Idris Al-Maghribi, ureuëng Maroko, radhiyallahu an, "Man taharra taharah wa tawarra'a anin najasah wa huwa ya'kul haraman, fa wara'u dzalika ka war'il kalbi ya'kulun najasah wal kadhurat, fa idza arada ay yabul rafa'a rijlahu likai la yusibaha syai'un minal baul." Ha. Ureuëng nyang selalu menyelidiki secara, memerhatikan secara berlebihan akan kesucian dan wara'a menghindari daripada najis, padahai dia makan perkara haram, Maka wara'a seperti itu sama seperti wara'a anjing, makan akan najis dan kotoran, dan apabila rencana ianya anjing bahwa melakukan apa, kencing, mengangkat kakinya supaya tidak mengenai akannya anjing oleh sesuatu daripada kencing. Umpeuen nyang culok lam pruet, najih, kotoran, bangké, taitong ié, ibak aki bèk keunong, bèk keunong ié bak aki. Nyang keumeunan bandingan jih. Ureueng nyang weueh-weueh bak ié, bak taharah tok, tapi hana tom geujaga droe daripada ata nyang hareuem nyang laén pulom peusoalan makan, nyan berarti sama lagèe wara'a asèe. Asèe wara'a cit. Ha, wara'a asèe kiban? Jih jaga sagai, watèe tong ié asèe ibak aki kan? Ibak, ha, ibak aki siblah, bèk peurecek ié, ha, meuteumèe trok keunai jaga hai. Padahai lam babah hai bangké. Lam babah. Ijaga rot likot sagai. Rot keu na ijaga, teumon ureueng pu keunan. Ulèe ditôb punggong teuha. Ha, ti nyan sama lagèe wara'a asèe. La yatimmul wara' illa bi asyaratin. Wara'a itu tidak akan sempurna, han maksimal, han sempurna kecuali dengan ada 10 perkara. Kheun Sayyidina Imam Abdul Qadir Al-Jilani, semoga Allah meridai pada beliau, dalam kitab Al-Ghunyah, "Wa la yatimmul wara' illa ay yara asyarata asya' faridatan ala nafsih." Dan tidak akan maksimal sempurna wara' seseorang kecuali bahwa memandang akan 10 perkara sebagai kewajiban di atas dirinya. Tapeuwajéb ateueh droe teuh. Oh, that, tanyong hana wajéb, tamong lam kategori sunat. Meunyo hana tapeuwajéb ateueh droe teuh 10 perkara, nyan han sempurna wara'a nyang na bak tanyoe. Ni wara'a nyan kon hanya di mulut, tapi taimplementasikan. Taimplementasikan lam kehidupan sehari-hari. Bèk tertulis lam kitab mantong, bèk tapeugah-peugah sagai wara'a. Han maksimal, han sempurna wara'a meunyoe hana tapandang wajéb ateueh droe geutanyoe 10 perkara. Toh 10 perkara? Yang pertama, hifdzul lisan minal ghibah, menjaga mulut daripada menggunjing. Jadi, han sempurna wara'a kecuali 10 perkara, nyang 10 perkara nyan beutajadikan wajéb ateueh droe teuh. Bèk taanggap jeuet na jeuet hana. Yang pertama, jaga lisan daripada menggunjing, karena firman Allah, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Jangan menggunjing oleh sebahagian kalian akan sebahagian yang lain. Yang kedua, ijtinab an su'idh dhan, menjauhi daripada prasangka, buruk prasangka. Ha, dia bèk buruk prasangka. Ha, bèk hana gèt prasangka kepada manusia. Husnudzan billah, husnudzan bi ibadillah. Beujroh zan ngon Allah, beujroh zan ngon hamba Allah. Menghindari buruk sangka yang termasuk pelengkap, penyempurna wara'a. Karena kheun Allah Taala, "Ijtanibu katsiran minadh-dhann, inna ba'dadh-dhanni itsmun." Jauhi kebanyakan daripada prasangka-prasangka, karena sebahagian prasangka itu adalah dosa. Ada juga sebahagian prasangka yang kon dosa, tapi sebahagian besar adalah dosa. Yang keulhèe, ijtinab an sukhriyah, menjauhi daripada perbuatan mengolok-olok. Karena kheun Allah Taala, "La yaskhar qaumun min qaumin." Jangan mengolok-olok oleh satu kaum daripada kaum yang lain. Bèk galak membuli, tabuli ureueng laén, tabuli ateueh nama individu, tabuli ateueh nama kelompok, tabuli ateueh nama organisasi. Ha. Nyan harus menghindari ata nyan. Yang keupeuet, ghadzul basar anil maharim, memejam mata, pandangan mata anil maharim, daripada yang dilarang, diharamkan Allah, kon mahram. Karena kheun Allah Taala, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim." Katakan olehmu, wahai Muhammad, bagi orang-orang beriman, yaghuddu, memejamkan oleh mereka itu daripada pandangan mata mereka. Yang kelima, untuk menyempurnakan wara', sidqul lisan, lidah yang jujur, lisan yang jujur. Karena kheun Allah Taala, "Wa idza qultum fa'dilu," apabila kamu ngomong, maka berlaku luruslah. Makna fa'dilu, fasduqu, maka berjujurlah. Wasadis, yang keenam, ay ya'rifa minnatallahi ta'ala alaih, likai la yu'jab binafsih. Bahwa mengenal akan anugerah Allah di atasnya seseorang supaya tidak diujubkan dengan dirinya, berbangga diri. Watèe na peue mantong hal-hal yang baik trok bak tanyoe, peu kheueh dari segi amal, peu kheueh dari segi rezeki, peu kheueh dari segi kesehatan, apapun, nyan beuna takalon bahwa nyan adalah bahagian daripada minnah, anugerah dari Allah, kon ata hasil upaya droe teuh. Jadi, bèk memandang diri kheun, tapi memandang anugerah. Meutanyoe tapandang anugerah, han berbangga diri, han ujub. Oh, ék taibadat trok 20 rakaat, ék taibadat 100 rakaat, Taanggap nyan anugerah dan inayah taufik daripada Allah. Han bangga tanyoe, han ujub. Ha, nyan harus beutôi-beutôi tapraktek nyang lagée nyan rupa, baru sempurna warak geutanyoe. Jadi mengenal anugerah Allah di atasnya seorang supaya tidak berbangga diri atau tidak diujubkan dengan dirinya. Karena nakheun Allah Taala, "Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman." Tapi Allah yang memberi anugerah di atas kalian, bahwa memberi hidayah ianya Allah akan kalian untuk beriman. Wasabi, yang ketujuh, ay yunfika malahu fil haq, bahwa menafkahkan ia seseorang akan hartanya pada jalan kebenaran. Wala yunfikahu fil batil, dan tidak menafkahkan harta pada jalan kebatilan. Sumbang kepada jalan benar, bék sumbang kepada nyang hareuem, kepada maksiat. Nyan teumasuk penyempurna war'a. Karena kheun Allah Taala, "Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu." Orang-orang yang apabila bernafkah tidak berlebihan dan tidak kikir. Meunyoe yusrifu, leubeh. Arti jih meunyoe gob ijok seudeukah standar 500, gobnyan kon 10 juta ju. Nyan berlebihan. Wa lam yaqturu, meunyoe yaqturu, kriet. Meunyoe nyoe hana, kureueng, meunyoe jih leubeh. Innallaha la yuhibbul musrifin. Nyang gét bak teungoh-teungoh, khairul umur awsatuha. Bék berlebihan, bék sampai kriet that. Yakni lam yunfiku fi maksiat wa lam yamna'u minat ta'at. Maksud jih, bék bernafkah pada jalan maksiat dan bék menghalangi daripada perbuatan taat. Yang kelapan, alla yatlub li nafsihi al-uluwa wal kibra, bahwa tidak mencari untuk dirinya akan ketinggian dan kebesaran. Makna jih bék mencari kesombongan dan kecongkakan. Artinya tidak bersifat dengan sifat sombong dan sifat congkak. Nyan baru sempurna lom war'a. Karena kheun Allah Taala, "Tilkad darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada." Demikian negeri akhirat kami jadikan sebagai persiapan untuk tempat orang-orang yang tidak berencana oleh mereka itu ketika di dunia akan melakukan kesombongan dan tidak melakukan kerusakan, fasad. Nyang keusikureueng, penyempurna war'a muhafazah ala salawatil khamsi, menjaga sembahyang yang lima pada waktunya dengan rukuk sembahyang limong yang sempurna dan sujud sembahyang limong yang sempurna. Karena kheun Allah Taala, "Hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Jaga olehmu di atas sembahyang-sembahyang dan sembahyang wusta. Sembahyang wusta nyoe dalam tafsir-tafsir oleh para ulama sebagian besar artikan sembahyang asar. Sembahyang asar, sembahyang wusta. Pakon geusebut khusus jih, karena mungkin nyang le ureuëng laloe hana geujaga sembahyang asar, ya kan? Laloe bak muka hana teuh-teuh ka maghrib. Maka lam Al-Quran geupeurintah lé Allah, "Hafizu ala salawati wa salatil wusta," geusebut meukleh. Sembahyang asar maksudnya. "Wa qumu lillahi qanitin," dan bangunlah kamu lillah untuk melaksanakan ibadat bagi Allah, hal keadaan kamu itu qanitin yang khusyuk. Wal asyir, yang ke-10, istiqamah ateueh sunnah wal jamaah. Ateueh sunnah tok, jamaah hana. Jadi istiqamah ateueh aswaja, ahlussunnah wal jamaah. Ha. Nyan salah saboh cara menyempurnakan war'a. Karena kheun Allah Taala, "Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilih." Bahwa sungguh ini jalanku, kata Allah. Hal keadaan jalan itu lurus, maka ikuti olehmu akan jalan tersebut. Jangan kamu mengikuti as-subul, banyak-banyak jalan. Jamak pada sabil. Jangan kamu mengikuti akan banyak-banyak jalan. Maka kalau kamu mengikuti banyak-banyak jalan, fatafarraqa bikum an sabilih, akan dicerai-beraikan dengan kalian daripada jalan Allah. Ha, fatafarraqa bikum, maka akan mencerai-berai dengan kalian daripada jalan Allah. Tersesat han trok bak jalan Allah karena ka teutot jalan laén, ka tamong simpang laén. Neujak hom tu, neujak Bireuen. Han trok guna u Mamplam, tatamong simpang uneun. Keudeh Krueng Meusugôp rot keu Bireuen. Ha, di geujak geuikot jalan nyang lurus, bék ikot jalan-jalan laén, jalan-jalan nyang le simpang-simpang tu. Indah habéh hanya haba Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa mimma warada fil wara' aidan, dan sebahagian daripada hadis-hadis yang warid tentang wara' pula, itu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yablughul abdu ayyakuna minal muttaqin hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadran lima bihil ba's." Tidak akan mencapai derajat seorang hamba bahwa ada hamba nyan daripada orang-orang bertakwa, sehingga meninggalkan barang yang tidak berbahaya dengannya, karena menghindari bagi barang yang dengannya itu bisa berbahaya atau mudarat. Buet nyang hana bahaya, hai, buet nyang kon hareuem. Buet mubah, tapi hana jelas peue pasti haleue atau hareuem. Ji mubah, syubhat. Kon bahaya hana. Nyan tatinggai ata nyang hana bahaya demi bèk rhot lam bahaya. Nyan meuhana tatem tinggai ata nyang hana bahaya demi bèk rhot lam bahaya, nyan tanyoe gohlom trok mencapai derajat muttaqin. Dan daripada Umar bin Khattab radhiyallahu an, qala, berkata Umar, adalah kami, kami tinggal akan 9/10 yang halal, karena takut daripada terjerumus dalam perbuatan haram. Jadi, untuk geuhindari bèk terjadi, bèk rhot lam hareuem, nyoe na 10 boh nyang mubah, nyang haleue, nyang geucok saboh nyang peubuet, 9 boh teuk han peubuet. Nyang dum geujaga. Meunyoe tanyoe, man 10 tapeubuet, man bak nyang 10 nyan 10 siteungoh. Meunyoe tanyoe, meunyoe na 10 boh nyang haleue, 9 siteungoh tapeubuet. Nyan meunyoe tanyoe. Nyang siteungoh teuk ka bak binéh hareuem. Nyang teuk meunyoe hana lé bacut peubuet cit. Tapi nyoe ureueng sahabat nyan meuhana 10 boh nyang haleue, 9 geutinggai, saboh tok peubuet. Nyang keudum cara beda ureueng nyan beragama dengan tanyoe beragama. Wa qala ba'du sahabat, kheun lé sebahagian sahabat, "Kunna nada' sab'ina baban minal halal makhafatan an naqa' fi babin minal haram." Kami meninggalkan 70 pintu daripada halal karena khawatir bahwa kami terjerumus dalam satu pintu daripada haram. Ha. Dan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata bagi Abi Hurairah, "Wahai Aba Hurairah, kun wari'an takun a'badan nas." Adalah kamu, wahai Aba Hurairah, itu orang yang wara', adalah kamu orang yang paling beribadat kepada Allah, yang paling kuat ibadat kepada Allah dari kalangan manusia. Pada riwayat lain daripada Abi Hurairah pula yang diriwayat secara marfu', "Ittaqil maharim takun a'badan nas." Jauhi olehmu, wahai Abu Hurairah, akan perkara yang haram, adalah kamu itu yang paling ibadat, paling kuat ibadat dari kalangan manusia. "Warda bima qasamallahu laka," dan rela olehmu dengan apa yang Allah beri jatah untuk kamu, adalah kamu aghnan nas, manusia yang paling terkaya. Raddu ma la yahillu ala ahli. Mengembalikan sesuatu yang tidak halal di atas pemiliknya. Adalah Abdullah bin Mubarak, semoga Allah merahmati beliau, berkata, "Li an arudda dirhaman min syubhat ahabbu ilayya min an atasaddaqa bi mi'ati alfin wa mi'ati alfin ila an adda ila sab'i mi'ati alfin." Adalah Abdullah bin Mubarak atau Ibnu Mubarak, semoga Allah merahmatinya, berkata, "Bagi bahwa aku kembalikan 1 dirham daripada uang syubhat, lebih aku cintai daripada bahwa aku bersedekah dengan 100.000 dan 100.000, hingga bahwa geubileueng sampai trok tujoh, dan 100.000, dan 100.000, 100.000, 100.000, 100.000, sampai 700.000." Sampai 700 geubileueng. Berarti 700.000 dirham geumeuseudeukah, nyan leubeh galak geupulang 1 dirham ata gob, ayah hana jeulaih. Na péng 1 dirham ata syubhat. Ipat saboh guni untuk meuseudeukah. Nyan toh utama ilée. Peue jak pulang 1 dirham nyang ata gob ata syubhat nyan. Peue meuseudeukah aju ata nyan, teutap geucok culok langkeh, nyang meuseudeukah, meuseudeukah aju, nyang ata hareuem saho aju. Ha. Jadi leubeh geuseunangi geujak pulang 1 dirham nyang syubhat ketimbang geujak meuseudeukah meuribée-ribée, meureutoh-reutoh ribée dirham nyang laén. Wallahu a'lam bishawab.